Sahabat baik, ngilong lagi duit bagin penisok kono political party. Kum di bata. Agawe di bat kinong mikmat. Kadi gaji uni kadi ka pemangkat kata. Nasisya nagaliang gadungi kum ki nong elam ko sa ko. Ang iyo so ni ka kubor so kedit kadu bata. Bat pa ipoy perkan bagi perlok dibagi dia terilang lalu tadi isu tersebut lembaga Indian National Congress kabel ai di platform ia diburu leader sepak kejela ke ini dan rei nimno ni menong halor jong gadi gajing lek no jong ki perlok MLA gitu senior leaders men penyesok syakiwi bat ki political party dan rei nakaliang jong ngai simet nasmo ba ngidon kanong rim baniyen menteri abang hijau nagaseng kongres ini nagaseng kongres manginang yaya kun hiro nagaseng kongres bat pangingin scam bagi pai ba babun jong gat chamber hoy bagi kidung kin scope ya kani bat nagaliang jong nga tentang all the best wishes na komentar ki perlok demi dibalik kan so sa giwi pat ki political party marbahaput jong kasi ka kamram jong ni pinong nikmat kalau berhak mensyakiri yo pat bat pagkajubak ka pangsay na dagi pat ba ang pediang ni ya kani ka sinjam bagi perlok election ho arja arkulai kan sa keren batin sayo ya jong jubak ha ka pat ba kin sa jubak ha ka ko yo asiro ba men para perlok bayajan Pendek kumolong ini mana akan sampai bah ngilong lain dua bagi jet ya kena political party. Menyesok berkerong political party. Kemudian ini even nagaliang jong we wish all the best. Terima nak kita baik bah jong konstitusi jong district jong jelah korok kuih. Kalau bagi community jong baik bah iklong lihat menteri bah kena ka kam ngabangidon irrespective of party affiliation ngabangidon. Aku kongsan kalau lihat menteri baik bah tunjuk yang ini karena kalian ngejong ngai isu wish all the best nanti leaders lagi political party satu ipat dan pun kidau dan sibun kidau haga politics jingkel lagi dan sibun lagi por di belajar lagi kila dan sibun di hukum kini defection emerging bertentang segi political party wat haswa jong election arhajar khatpra Idon sibun ki perlok nagaseng kongres ki bala mi na resign pa penyesok saya ki di political party ag du kupor ki nong elam jong party de ki we de menta bangin kenok ba de na nong elam kata ngamdan i bano halo kata de gadi gajing snow ju ki simek bagi la snow de ban mi ban serve ya ka state mung ba ki we ki political party kinong la idot ya katam don mano bala ban kan ba kata gadi gadau ba kongsan na gajing i gitu Kay khubor filaman ay nam tak Ribhoy district ikum presiden jong district. Kum ki pat ba jong Ribhoy district ki balaju shania ya ka parti kongres ke jung. Na sungo ban kerpat na ba sungo ri. Ba ni ki nong nikmat ki badang yaidon yaine ba sen kongres. Min yaidon hasenda abati na ka banta bantre ya ki isu ki babut la ga de kam borda la ga de kam yo jam lagi dari kam hakaroi kepar lagi dari kita pun ki isu kita pun ka district ni don kam banyak pun nang nesa mat kaseng kongres kadang hasenda naga bentaban ya pun ya ki isu kita baik ba ni ya kenduk duk dari Tudor dengan marbam dari Tudor dengan tiang batui di isu kita pun batung kaseng ni in nang ye kerpat iki para nongsong senong apa ka Ribhoy district bakin sobha ban yaine ki party workers ki jumi kinong kersan ki jungi kemudian barkor ngimde bandrit mensim ni nang don hasenda na kamta bantre nang bado sen kongres agi ni por ke banuan ban ni scam ki por ibarit bakum kinong nikmat ni don na chapter boy ni scam bangin la ban pun urlong ya ki jing anglut ki jing pat ba ban lemba jang ni keseng ila bantre ki kam ki babun ban ni na kerpat ki pat ba kimde bandrit mensim ni don hasenda ban ni kun ni ki isu ban bangin scam mo arja kulai Kindan sibur gijing kelak, haka bagi pat ba, kin sajuba, bagian ai ke bainong yang ini.